Oke, untuk kakak-kakak yang mau cari paket perkutut kakak ya, kita punya paket perkutut ya. Paket perkutut modelnya seperti ini kakak ya, modelnya seperti ini. Satu patung yang terbuat dari spons yang tebal, di dalamnya tidak kosong, sudah termasuk satu ikat jeratnya, jerat racik tancapnya kak ya, sudah termasuk loudspeakernya kakak. Jadi silahkan ya, paket lengkap seperti ini. Silahkan kakak cek di keranjang kuning yang ada di sini abang ya, yang ada di sini. Silahkan kakak-kakak ya.